Wow, ashe oleng agira airoroki teinewueji nitii ekaji Julius Olekuyioni. Naisho Enkai enashe tenkaraki ena teipa nikigira aitoki atumo kiimaki nkuti baa. Ore taata naa kaagira aikilikuan iltung'anak kumok ajoki Julius kai dii apa iima? Naa atii taa dii ake atii naa ashe oleng tenkaraki iyie oltung'ani ogira ajing live, adol iltung'anak kumok egira ajing'u. Nitoki sii aaku tipika orkilikuai lino inewueji ntayioloki ewueji nikigira atumie. Naa teniata duo ninye embae niyieu nikinkilikuan naa erishata sidai nikinkilikuana. Ore apa kibulu naa keetae apa entoki najo sukuul success. Naa ore entoki naji success naa meirrag metii duo ake aitirring'a neeku ekirreshito. Ore iltung'anak kumok naa ketoni nejo egira alotu puan ayehe, egira alotu enkata ai. Naa ore puan wenkata nemegira aponu, iyiolo toki ninche amu kegira aitirring'a. Neeku basically ore ele tung'ani oji Julius naa iyiolo siyie tenkata naje amu atubulua temurua naji Nkareta, Nkisiwani, naisuma te sukuul naji Nkareta Primary. Napuku too Nkareta Primary nalo sukuul e Narok Boys, ninye taa eji Narok High School, naa kayiolo ajo ebaiki netii oltung'ani obo anaare oisumea ina sukuul agira atumito tine wueji. Ashe oleng. Ore tine wueji naidip kake irowua apa sukuul bwana. Irowua sukuul, irowua ena ebaiki ake netii oltung'ani obo anaare laagira aing'or naagira ainining ogira aimaa ngolikinot tenkishui enye, ogira aimaa ebaiki ninye naa igira alau ata fees, ebaiki ninye naa ore kigira aing'or naa kemiruni inkera inonok taisere araki doi ninye aa iyie egirai aamiru taisere. Neeku aisidai ake oleng tenaa igolu, tagolo amu ore ele baribara oji success atejo ng'ole that road to success is under construction. Egirai aitobir ilo baribara and that road might not be finished anytime soon until you die. So you better enaikash ninteru aijipanga amu ore ilo baribara nemelelek kake eji ore iltung'anak pookin oonyok, ore iltung'anak pookin oogira aata endamunoto ajo woi aaku naa keeta lelo tung'anak enepoito. Nanyor oleng naaji tenaa ketii lelero kigira atoni ake airo oyie tine wueji itonita negira aaku itii obo lelelo tung'anak oogira aimaa ngolikinot tenkishui. Keya ninepu oltung'ani ojito kalo nanu agor kewon, nejo likae kaisik nanu tenaang', ninepu iltung'anak eeta ndamunot kumok napaasha. In fact ore ninye irkumok negira apuo aok irkeek torrok oitemerisho ejo peelo stress. Ore piijo aikilikuan iltung'anak kumok ook enaisho, iltung'anak oisiore irkeek torrok, naa ore piinkilikuan ajoki kainyoo naa ekijoki itorrok imbaa te nanu, madolita dukuya, araki kaning'ito anaa katabaikia mwisho. Kayieu najoki mibaiki mwisho. Kadamu kitii nkilasini 5, nkilasini 6. My friend ekinya ormomoi. Yiolo entoki naji ormomoi, ormanagu. Nikinya karibu lapaitin 3 nemeetae enkurma. Naa inyanya ele momoi niokuoko ina supu ormomoi nikithiru enkoshoke mpaka ni give up. Yani athiru taa enkoshoke mpaka negira openy. Sorry. Neeku kayieu ake naaliki tewueji nitii ajoki mincho ake kigila tau tenkishui ino. Ore kibulu yiok naa ore intoiwuo ang kaatii oshi iltung'anak laajoki amaa ira dii oshi enkerai orpastai, ira enkerai e bishop. Ore nanu kara nanu enkerai oltasat oji Orisasi. Naa ore ele tasat naa oloo Seuri. Ore ele tasat kibulu yiok naa kewosh entoki naji empinyo. Keokisho ninye, neokisho intomonok enye pokira ong'uan kake eetuo taata aibelekenya. Eetuo taata aaku kulikae tung'anak sidain, eetuo taata aaku iltung'anak oonyor sininche Enkai neshomo kanisa. Kake ore kibulu naa ore piipuku te sukuul teipa naa igira ajo kai sa dii alo ainepunye yieyioo. Kelotu sa taata? Ore misimisu kigira yiok amanaa tormutaroni aing'oru tenaa ekidol. Ore inoshi rishat naasha naa iure ajo keya sa enkare. Naa ore entoki naitiship ilamirak naa keeta oltau sidai oleng by the way. Tenaa ira olamerani enaa ira enkerai olamerani toomon akeyie amu ketii enkolong nabo nayau Enkai enkibelekenyata. Kadamu aa ore eokisho nena toiwuo naa enyok ake eeta ake enkurma tenkoriong. Naa irrag tormutaro nibung'ita ake tanaa irpaek tanaa nkwashen duo inyang'ua tanaa emukate egira ake aibung'ita. Naa tanaa kelotu toonkung naa kelotu ake ninye eeta toki. Neeku kayieu ake naitagol oltung'ani pookin nchere mincho ake kigila tau, mincho ake kigila tau. Ore apa atii redio naata enkipindi naji Maisha Primary. Kajo iltung'anak odamu Maisha Primary tenkata enkorropil. Enkipindi apa sidai oleng nanyor atolimu napa baa naimari kira iltung'anak ooti, napa baa naa ore piigira aitoki ajo adamu nilau ajo woi kai sa dii aimua paatabau ene. Ore taata ena rishata kigira airo tenebo oyie, ekigira aiteru erishata araki elototo nikitum aaponu enitii pooki Aramisi, pooki olong e Jumapili, kigira aitayiolo iyie ajoki nchere kidimayu tena kishon. Agira airorie elelero, ira orbarnoti, ira ng'ejuk tesiai, eitu itum esiai, ingradueta nimiata esiai, iyata olenkapuni lino laa ebaiki naa MCA, ebaiki naa orbungei, ebaiki naa orgavanai, ebaiki dii ninye naa orais, anaa ebaiki naa oltung'ani kitok oleng tiatua ena kishon nikitii. Kake igira arreshu nemikigira aoliki, naa iyieu nikigila tau, iyieu ninteru ai blame, oo tanaa kikenaje, aajoki tapala taata orkiyioi lianaake, tudumunye teena empolos amu kidimayu. Ore enoitoi e puan naatiaka nai paa tenkutuk oongeresa nchere eitu aikata eidipa enoitoi e puan, kitobiritae ake anaake. Eetuo ilnyangusi nepuo, eetuo apa iltirito nepuo, eetuo irmiruturut nepuo, eetuo iloogolala nepuo, looloseuri, loolorkitoip, loolorporori pookin. Kake ore entoki naji puan metii akata oltung'ani oidipakine. Neeku tenigira aton teine, nigira aning anaa itabaikia iyie musho openy tenkorrokino, ayieu naitagol ajoki mincho ake kigila tau. So agira naaji ake aliki enkiti background. Ore pee kipuo aas entemata najo enoonkilasini isiet e KCPE. Ore kipoito aas KCPE kadamu ajo keyieuni apa 300. Nalau pii. Nalau kake ashe tenkaraki ormarei apa obo lormalimui apa oji Ole Kotik, ashe amu ketii Madam Susan tenebo ormarei lenye. Ninche apa nalo atalaakita iropiyiani oonkilasini isiet. Naa kaikilikuan likae tung'ani ajoki amaa taa itala 300 oonkilasini isiet paijo sekondari ilo? Ee kidimayu paalo. Aata apake entoki nabo naji osiligi. Naa ore tena rishata kigira airo, kitum aimaki imbaa naagira aigusa enkishui ang tenkoitoi nabo anaa tiai, kayieu najoki nchere mincho akata kigila osiligi tenkishui. Mincho akata kigila osiligi. Mincho akata. Ainyo? Ore osiligi naa nagolon natii atua yie. Nchoo kidol iltung'anak nejo ira pesho, kake ore tiatua yie noto yie engolon nitum osiligi tiatua Enkai ino. Amu ara nanu olairukoni nemapal oshi eitu aimaki baa naipirta Yesu. Kake tenimiata osiligi liatua, ata tinikinchori osiligi tioriong naa pesho eesitae. Ore taata tena olong kigira aatoni, keya naitoki aing'or kewon najo anaa kaidatidatita. Amu aishoo Enkai enkishon sidai. Naa isidai oshi teneirori. Eitu abaya kake atii sinanu ewueji naa kaning'ito ajo ore toonkolong'i naaponu naa kashipakino Enkai. Aning'ito ajo anoto taata toki nang'arie oltung'ani. So nalo Narok Boys, ore peebau empalai, kadamu ajo eewuo apa empalai napuoyieki Narok Boys, aipotoki apa sukuul oo Naikara Secondary, naipoti sukuul e Narok Boys. Najo ntoo mashomo ena nabaya toonkejek. Nadumunye enkolong nabo, natubulua taa dii akeyie amu kadamu apa ajo ore peeya nikijokini enchom eyau iropiyiani enkiguran ashu shirini entomononi orkiseri anaa shilingi salasini enkiguran, naa ore ake piilo ning'as aimin ilapaitin okuni. Nemeng'usinye entoiwuoi, ore peebaya nejo ntayu taa iyie nkilani piilo ayeng'iyeng'ie olchekut amu meishu olchekut, Ore piibaya nikijoki ntayu taa iyie nkilani amu meetae nena ropiyiani pii, naa salasini taa dii ake. Nyoo agira ajoki? Iyie ele tung'ani laa eji tinilau ninye emukate, tinilau ninye enkiti toki ake nining anaa itabaikia musho, mincho ake kinting osiligi. So nelotu empalai e sekondari najo kaa taas? Kaji aas? Amaa taa amu eewuo ena palai nena natabawua nemetii iropiyiani, nemetii osiligi. Kadamu ajo etii apa yiok oltasat oyie, tegelu taa tenaa ekimurati anaa sukuul ilo. Neeku ore naa amu ore iyiololo sinche toonkang'itie ajo ore peebulu ilayiok, mayiolo oshi eneimu nagoro. Netum orpuud, neeku kegoro pesho. Keya dii ninye neeny endaa oladuo tung'ani ake tenkaraki eji etubulua etaa olayioni. Kake ashe, ore pee kindip nemurati iyiook nikiaku iltung'anak, nelotu enkata napuoi secondary, nadumu empalai ai, kadamu ajo nayok tedekenya, nalo kajo kilomita tenemebaya ake ninye 20 naa kajo 18. Ore paabaya, nabaya sukuul, nalo enkopis orprincipal. Ashe oleng tenkaraki irmalimuni. Ira ormalimui le maisha, ormalimui le sukuul. Ketii entoki nabo, aisidai ormushaara likilakita sirkali. Kake, aisidai emayianata nikiyooki Enkai amayian tenkaraki iltauja lintubulua. Eetae irmalimuni ndung'ot uni. Eetae irmalimuni oishori ake ninche ormushaara nepuo aatoni te sukuul arreshu musho olapa. Neetae irmalimuni ootigila nkera kumok tauja nemitiki epuo dukuya nerreshito oldeket lelo. Neetae irmalimuni oota emayianata tenkishui oonkera nerreshito mayianata sapuk tedukuya ninye. Tootiki siyie taasa uchunguzi ormalimuni liyiolo. Ore nkera ormalimuni tenkumoi naa kefaulu, kefaulu oleng. Nepuo ake isumate, nepuo neeku ore pikijokini enkerai ormalimui ena, neshipa amu esiai nataasa toltau lenye. Nalo najing enkopis nainepu principal, naing'or ake naajoki fulani empalai taa etodua, wewe unaitwa Kuyoni? Nee ketii apa kulikae tung'anak le Kuyoni otii dukuya laa crooks duo apa ninche te maisha. Naing'or ake naajoki ulimaliza mwaka gani? Yani naajoki ntaa iishua sukuul naa kagira alo aiteru. Nang'as airuk najo iyie kaishunye dii apa pee madolita. Naing'or naisho naajoki taa itiu anaa fulani, najoki aa fulani kolinyi kake najoki atajiwuo nanu, najoki tajiwuo kake iwok enkiti aisho, najoki aa maok enaisho, atajiwuo amu atajiwuo nanu atii nkilasini 8 naibelekeny Enkai naisho osiligi. Nalo taa naiteru maisha tinewueji, keng'or apa ropiyiani, neng'or intokitin kumok kake ashe tenkaraki Enkai. Nang'iri tina maisha, eeta apa entoki naji canteen naa elee malo nanu canteen, pooki paalo canteen naa tenalo adol iltung'anak egira arrumoro, amu kerrumoroi taa, kerrumoroi oleng, kerrumoroi. Kake ayieu najo ashe oleng tenkaraki intoiwuo ainei amu adamu ajo keya neeku papai tenetum basari naa keeku toonkejek nelotu lelo kilomitani pookin. Ore saa 2 ore kintashe te parade lelo oitashe tenewueji naitarasaki empalai neshuko alo. Kayieu nanu najo ashe oleng. Kake kore iyie ele tung'ani ogira etaa ijo pin drop out of school te high school, etaa ijo piing'ua college ashu ebaiki ninye niisho secondary nidolta anaa melotoi college, keidimayu oleng kuna baa tiatua Enkai naidimie iyiook. Kejo Bibilia nejo kaidim ataasa nena nemeidimayu tiatua ilo laidimie. Kaidim ataasa nena nemaidim tiatua ilo laidimie. Kainyoo nemeidimayu? Mama naagira aing'or, papai ele laagira aing'or, ebaiki netushukoki nkera, itala musho, etaa ilau ajo ainyoo sa aitoki aas tidialo ene, igira alau ajo kamaa sa tidialo ena kishui, kai sa eyoki enkerai. Mincho ake kigila tau, toriko doi sukuul toomonoki. Minauru, keetae kulie toiwuo naa kedoli toonkopisini eomonisho mpaka neeku etaa keyioloi entoiwuoi naajo nene enoshi toiwuoi naomonisho. Naa basari ake egira aomonu. Naa kayieu naomon ilarikok. Ore ake piidol oltung'ani oishirita mbaa oonkera, tonyuaki. Nchoo doi ninye enkiok. Nchoo enkiok, amu ore pincho enkiok, neishu ninye tewuei sapuk oleng. Nikiendelea tenkishui. Ore ena kishui naa king'asisho. Naiteru ake ayieu nanu radio. Kiata apa oltung'ani oshomo aeng'iyeng'a oji enkarna Malebo. Keji apa Murefu temurua ang' naa enyor apa atipika osinkolio ojo Malebo, Malebo. Namlililia Malebo amekataa kuokoka. Na kaning apa ele tung'ani ojo Malebo eranyita. Nanyoru apa radio. Neetae apa empira, eetae apa Harambee Stars nakata, eetae apa oltung'ani oji Jack Oyo Sylvester le KBC laa ninye apa oicommentate alimu empira naikunari. Neetae apa entim e Harambee Stars, adamu apa amu eyieu apa anyoru empira nakata, eetae apa oltung'ani apa orgoalkeeper apa oji Francis Onyiso, Kiata apa iltung'anak kumok oleng duo naaji lagira apa adamu. Nanyor sii apa redio nakata Moi orais, ore apa nakata tooltung'anak odamu when radio was radio, Ore inakata redio naa ore peebaiki saa moja enteipa, saa moja enkakenya, saa saba endama, saa kumi enteipa o saa uni enkewarie o saa uni enkakenya naa keisumi taarifa. Na ore ena taarifa naa KBC naa keetae. Neetae apa iltung'anak oisum taarifa sidain oleng laijo loo Hamisi Temo, eetae apa ana ata ilo Jack Oyo Sylvester, ntokitin taa naikuna paanyorru redio. Eetae apa oltasat ojo Leonard Mambo Mbotela, eeta enkipindi naje Je, huu ni ungwana? Enkipindi sidai apa naiteng'enisho. Eetae apa sii oltung'ani ojo Omuga Kabisae, kake kaure apa amu ilomon le keeya, naa kadamu apa ajo ore ebaiki ilomon le keeya neri redio. Neetae apa taarifa naa ore peisumi naa keiterunyeki mtukufu rais Daniel Toroitich arap Moi. Nakata apa iteru aisum taarifa. Neeku ore amu kemuk apa yieyioo enkiti toki naji maratina kidogo, naijo keetae apa oira lormaiwa, yani wera, naa ormaiwa itobiri naa ninye. Naa inepu ake kigira aisum taarifa naa imbung ake enkiti siere ninkonji aing'aaja tenkalo olamirak, naa aisidai naa ninche ilamirak. Nakata sii iterua aaku MC, adamu ajo aiterua aaku orkiti MC early 90 noo 94, ara enkiti ayioni, kake ore peemera ilamirak nalotu nanu ai commentate. Kadamu oleng agira aaku MC le parade, naa ore etii apa ilamirak laa sikarini naa loopapai taadii, naa kedumunye aimarch, naaku nanu MC, naitii apa ina toki moyo. Ore peisumi taarifa naining ake ejitoi ntoo siiyie maisuma enkiti taarifa egira ajo kejo ake tin tin tiri ti tin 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 ti, neranyaki paa kejo dit tit tit tit, negirai mitokini taa airo, negira koyok kokonyokie peerreshuni ajo kejo oloitore enkop. Neji na hii ni taarifa ya habari, msomaji ni Edward Kadilo. Kwanza ni habari kwa ufupi. Mtukufu Rais Daniel Toroitich arap Moi hii leo alihudhuria ibada katika kanisa la AIC Milimani. Ore taake peeji nejia negira enkop ning'asiae tine taado oshi nanu aiterua ataaniki redio, naiterua anyorru neetae apa katika habari za kimataifa, wanajeshi wa Chechnya hii leo walivamiwa na wenzao kutoka taifa la Bosnia. Ni hayo kutoka chumba chetu cha habari. Mimi ni Hamisi Temo. Nejia apa ikunari yiok taarifa. So nanyorru apa nanu redio nakata, nitokini apa aata enkipindi natii kewarie najo enkipindi sidai oleng naimaki kejo bunge, taarifa kutoka bunge. Naa keimaki apa ntokitin sidain naagira aasa. Neeta apa Moi enkidimata. Ore inakata naa kadamu ajo orbungei taata le Kilgoris East eloji enkarna Julius Ole Sunkuli. Julius Ole Sunkuli naa ninye apa orministai le internal security. Kadamu apa iltasati, etii apa iltasati laa ore peipoti, etii apa loo William Ole Ntimama, kiata apa oltasat lang oji John Kin, yani iltung'anak taa apa laa ore peipoti, loo Joseph Kamotho, nikiata apa oltung'ani oji Kamusu Banda, iltung'anak liapa laa ore peipoti basi nining iltung'anak anaa loo Eshuani, yani iltung'anak laa ore peipoti niyiolou ajo ketiki. Neeku neeta apa Professor Saitoti, etobiko oleng ilo tasat apa olemeishu deputy president le Kenya. Neeku tine wueji iterua anyorru redio. Ore peeya naning kewarie, naning tedekenya, amu kiata apa oltasat obo lang loosikarini likijo mpapa loolashumba, orkansolai former Kuyoni, naa keeta apa ninye redio. Naa ore ena redio naa kerany oleng. Ore ena redio naa kepiki isinkolioitin le Nkai. Kiata apa isinkolioitin anaa le Makongoro, kiata isinkolioitin le Jericho, kiata isinkolioitin apa ladamu oleng lelo le Munishi, Naa kerany neitagol iyiook oleng. Ninche apa laiterua nanu aiseyie, naiteru ayieu Enkai, naiteru ayieu redio. Neeku agira aikilikuan, ira oltung'ani oti. Tinimiata enduata nchoo kiret Enkai piitum enduata teina kata. Amu ore iltung'anak kumok linepu aa irpailoti niterutua aaku nkuti pailoti aa nkuti ayiok, iterutua aaked irkuti keek Ore piinepu olderepai saai iterua apa amir oltair aa kiti Ore pee oltung'ani eesita esiai naasita tina kata, ore apa ilo tung'ani tenkata naje naa iterua eramatare ina naasita. Ore piinepu iltung'anak oota nkishu saai naa eetae iltokitin ooji iltulele, ninche apa errumoo ninche arrumoo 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 neeku noto osiligi nchoo akeyie aa kifauluo Julius meeta nchere peitu ifaulu. Kayieu naikilikuan tine wueji nitii, adolita irkiliku kumok oogira ajing'u, tereu akeyie ilo kilikuai lino naa kang'amu tine wueji naa kaisum tine wueji. Laika ina page Naa tanaa itii ena oitoi e YouTube, ashe oleng tooltung'anak otii YouTube, subscriber amu inakata kitumoki aanoto irkiliku lianaake. Naikilikuan ajoki ekigira sa ena aret naa tenaa ekiretito tolimu ajo kaaretito naa kayieu sii nayiolou ajo kaakop itii. Kayieu naajoki ng'oru olchore amu ore ilchoreta kumok naa ilchoreta likintaa. In fact ejo ilashumba ntoduaki olchore lino anaa ilchoreta linonok nayiolou ajo ira ng'ae. Show me your friends and I will know you. Neeku kagira ajoki kakwa shoreta iyata tenkishui. Nejo ninye ormaasani shore nikishoriki enapiak. Lo barnoti ele. Tiniriamariyie irwushiwush niaku orwushiwushi number one. Tiniriamariyie irparakuo niaku orparakuoni number one. Tiniriamariyie oltung'ani onyor enkisuma naa inyoru enkisuma number one. Mintoki aton teine, mintoki aitashe teine, tudumunye taata tena rishata tinimiata oshi orkuo liker shomo ng'oru amu ketumoyu. Tinilo sokoni anaake keeta ntare naareuni, eeta nkineji naareuni, eeta nkishu naareuni neme ine likae tung'ani, eketerewuaki tenkaraki iyie. Agira aikilikuan teine nitii, amaa tena kishui nyoo idolita? Kegol oleng embatatai tenkishui kake kelelek oleng tinirreten embatatai. Ejo ilashumba tinitu irretena peyie ipok naa igira arretena piibatata. Neeku nyoo? Nkilikuana taata kewon maswali, tejo kiti, ng'ura iltung'anak lirisiorino ajo kaji etii, naa tanaa ira mama ng'ura kulie noo mama e level ino enetii, tudumunye wa hatua. Naa tanaa kesiai itii, be the best in that office. It is possible. Be the best. Tonyua amu kidimayu. Neeku kayieu najo ashe oleng, kimayian Enkai, kaaji Julius Olekuyoni, naa ekitum tina page najo Julius Olekuyoni Official tenkoitoi e Facebook. Naa tinilo ina oitoi, ajo sinanu piilo aitereu e YouTube, naa ekilo atum ng'oru akeyie Julius Olekuyoni, naa kesidanu. Aidipita ajito nchere, ainyoo ina nidolita anaa ekimbokito? Ore ina toki nikimbokito, ndamunot ake etii, wuang'ie. I want to tell you, you are learned, you are a graduate, you still have a big ambition in life. Kidimayu oleng, kake the road to success is under construction. Stop blaming others. Wacha kublame watu, mintoki aiblame iltung'anak ajo enaata matii ene, oo teneme ole nkapulai, teneme kokoo, teneme olalashe lai botor laatomitikio. Meeta oltung'ani likigira amitiki nemeeta oltung'ani likimbokito. The road to success is under construction, so ujipange. Usipojipanga, maisha haitakuwa vile unafikiria. Stop blaming your background. Blame the ground. Kwa sababu the road is on construction. God bless you. Ashe oleng, ayiwaki enkata sidai oleng. Tung'uai orkilikuai lino tine wueji, tooshokoki esimu naa ekiro. Ashe oleng, kimayian Enkai. Ashe oleng.